Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 23 tarík Januari 2020. Añí Nur Hawalom. Onoráre Rohingya MCN ottú zoruri point ziyánor mazé beci behétor, beci zoruri, beci behétor. Aijja beci kúcir hotá de, beci kúcir hotá de, eéñde ICJ mazé ziyán Rohingyar ekkán cánamú ór, Rohingyar ekkán, de asé, uore nise forok gorá ór, híyanor fóti aró ekkán beci cúndoijja kúcir hóbor asé, ziyánor mazé, ziyán loi duniyai thiya perecani. Ziyán loi duniyai thiya perecani. Yían óiye de ki, Cainar mazé koroni bairas hoódde híbaye de asé, korib háftar bútore 400 foijjonto maincóttu óiye. Manúic aijjó no more, aijjó ódde. Manúic aijjó no more, aijjó ódde. 4 din, 5 din age 200 foijjonto manúic, korib 209 zon no hozon accíl de. Aziya 400-or uore manúic dahár. Aró houwán decót, Kuriyat, Japanot, Thailandot, ar Cainat. Amerikat uddá ezzon lof faiyé bóli. Amerikat uddá ezzon lof faiyé. Yían óiye de sobse betar kúcir hóbor, Rohingyalla bóli hás gorí óre. Nize boliyó no farir, holiyó no farir, honó ekkán kessú duñrai loon no fair. Ar honó mikká, tallo bóli dóribolla bóli óre sailé te zaga ba zaga set, zaga ba zaga te nal goijjá, te zeçé eçé fit asé, ziyót zaiyó taré lof fa, taré dhiyai zaibolla honó surot dahá no za, hétolla Allaye sailé, Allaye behétor gorí fare. Allar rahámot, Allar mazé rahámot gorí, taráre aró rahámot gorí óre híinoré barái douk, biyaram híinoré, taráre aró rahámot gorí óre, Cainar sorkaroré, Allaye rahámot kene hoitó, Allaye rahámot gorouk, dua goró, ó Allah, tui rahámot gorí óre aró biyaram híinoré barái de, ziínor honó dabai uddá tui ar no. Héçe bútore korib ek dozon foijjonto dhakthorottú dógi ói, ya dhakthor dár goi de hospitalottí. Kúcir hotá ar yá, ziyánor zoriya, hoódde añára eçe dánor mazé injiri maijjé fán gom lager. Gom lagete lone de dánor mazé suañ fuk dua, suañ fuk óiye fán, suañ fukor mazé bistel maijjé fán gom lagedde. Héinla gom lager. Kiyólla, dhakthor zodi dhakthor hánattú dhakthor dár goi de óile, ek dozon foijjonto dhakthorottú ógi ói, ze dhakthore taráre ceba zotno goríbo, taráre de asé saibó, iín hoto dóilla de asé mukaberai tukaberai sai táikke de, hé dhakthorottú dógi ói de. 400 ógi ói, tin sair decót lof faiyé, héçe Amerikar mazé yó ezzon lof faiyé, pelinor airportottú neheler goi de héçe, tattú héçe yó lof faiyé. Biyaram íba bóle, yar age 2012 mazé añára zeçé así, eçé yó de asé, beci maincé, beci jamal wagairattú uñçottú óil, hétolla uñçor gusso no háiyo en hoil de. Toi añára te zeto mana goré, eto bec háiyore adot hísabe lud háiyi. Toi ehón 800 foijjonto eçé manúic mori giyé en hoór biyaram íba loi goré. Aziya giya hoódde hóbor olaye, 800 foijjonto eçé manúic mori giyé en hoór. Lekin aijjó Cainar mazé eddine 200-300 dóre baríle, Allaye, ó Allah, añára ítar loi ore boliyó no farir, ya Allah, añára tar loi ore holiyó no farir. Sirif Allar hañsé, Allah, añára dua gorí farir de, zahátte tui rahámot gorí ore taráre arókka gorí ore bec gorí de. Tui rahámot gorí taráre arókka bec gorí de, ziyánot mazé niki homse hom añárar problem man sob, añárar de asé muckil ziyán asé, yián añára kessú óile, taré de asé añára kessú gorí no farir homse hom, hín tuile kessú gorí ore añára kessú faida fai. Inti ók, Allar kuduruti zoriya ók, añára beci kúci, alhamdulillah. Dusara ekkán point, WHO hoódde hítara zoruri mitin boiyér, kiyólla aró duniyai bekkún sáijar goi de hétalla bóliyore. Sók sók, añára yíanor mazé bicí kúci. Aijja endilla diyan sairgán riport ainné, ekkán ICJ riport, ar ekkán, ziíne niki Bormar telibicon ola ókkole de asé riport loiyé de. Hé decor, Bormar ukil ókkolottí, Bormar, de asé, polisire changing aní fare de héilla manúic ókkolottí riport loiyé de eçé. Toi Islami añárar zibá Gambia dec asé, hítara dóijje de sóuwan, Bormaye sual goijje de diyan. Ki? Uitará sual dóijje de houwan, sualor giya ainné de sóuwan, itará dóijje de Bormaye diyan. Bormar din yíanor loiyóre thanathanir bicí óiye de, uitará sóuwante híin de maák maijja ekkánó bec kon noóibo de yíanor mazé. ICJ mazé bec kon noóibo de kiyólla, hítara insaniyotor dóra dóijje de. Hítara insaniyotor dóra dóijje de, insaniyotor dórar mazé bec kon goríbar nái. Tóile Bormaye dóijje de kuñiror dórat. Kuñiror dóra zam mari faille dhuáñttú yó dóribo, faille sergurattú yó dóribo, kuñiror dóra dóijje de, kengori dóijje, maincé yían, ítarar media mazé de asé, tarár maincé hoódde. ICJ ttú akiri aiccá ziyán asé, só lomboror gán, genocide ya óigiyoi de yían ainda noófan. Híyan ar ziyán óigiyoi híyan ainda noófan, akiri aiccá mazé. Ar de asé ki nam hoó, ziín óigiyoi híyanoré de asé, burta zalle buzai feladde yían buzai nofélafán. Yían akiri sualor sual. Genocide ziyán óigiyoi héndilla ainda noófan asé de ínoré save gorá forer. Ar ziín de asé ki nam hoó, nuksan óiye de zaga ókkol burta zalle óiyore buzai feladde asé, ínoré de asé nobuzafán ín sual goijje. Bormaye sual goijje de yían ki, hoóde giyani tuáñra ek nombor sualot giyaré de asé court-ore apil gorédde ebbe remove goró. Ki? ICJ ttú ziyán Bormar lai mokoddima goijjé, yíanoré remove goró. Honó ekkán osáosi nái. Yían ekkuare remove gorí félo, haçi félo, kobul nogoijjó yíanoré. Yíanoré kobul nogoijjó yá ekkán, agor ce tuáñra zodi kobul goródde óileyo, tuáñra zodi kobul goijjó de óileyo, yíanor juab noiddo. Ki noiddo? Juab noiddo. Héndilla hotá ín hoónot mazé Ong San Suu Kyi ladde kissú kissú de asé, hítarar buddí ola ókkole báfer de eri cisí na, Bormar buddí ola ókkole ziín báfer, kissú kissú Ong San Suu Kyi ladde muckil de asé foida ói zaibo, híbar ladde mamala uçí zaibo goi. Héinla hotá ín giya request gorá buli hoói de asé, ekkuare mana gorá. Kiyá ICJ hoóde zaga yíanor mazé afil nái. Oinno oinno court ot de afil asé. Yían endilla noó bála hoói afil gorí, eçé afil nái. Ziyán ítara hoói félaiye yían fúrai giyói, eçé abar afil nái. Toi cisíyan hoódde, Bormar sorkare dide illa goríyore, de ki tuáñra kobul nogoijjó, yíanoré remove gorí félo, ar te ki tuáñra de asé, cisíyanoré professional measure ziyán aziya de asé, beinna 10 baze, 8 baze nelaibo, cisíyanoré tuáñra ki goró, ebbere nonelo. Híyanor uore bicí de asé nuksan óiye, óibo en hoór. Óse zodi akiri sóuwan aiccáttu ekkán aiccá zodi dóijje dóile duniya olaye fañssánto ero. Fañssánte híinte Borma bicí duror tolat foóñsibo goi, hé fañsówan loi hono hoódde. Bormar TV r mazé maincé interview dedde ín hoódde. Hoódde e fañsówanor mazé Borma bicí duror tolat foóñsibo goi, sóuwanor mazé. Kintu ekkán zodi óse zodi tará ekkán karwai goré, uda ekkán mamalaré zodi karwai goré, híyan loi uda hoddúrot zagói, Allah behétore zane, en hoór hítara zar zarallaré tete zaniyóre hoódde eri. Hoódde yían loi hoddúr zagói hoó zani. Kiyólla, ehón zettór mazé ICJ r order no maniyó no faribó, no manileyó muckil óibo, muckilor samna goríbolla yó honó rasta nái, kiyá zaga híyanor mazé, de asé ki nam hoó giya mari no fari. De bidiyó mari no fari. Bidiyó maille, bidiyó héçe no sole, feeling no sole. Zeçé bidiyó mare, bidiyó feeling no sole. Kiyá no sole de, hé zaga yían héndilla de. Hín óre Security Council ot mari fare de. Eçé no. Te hoilé ehón last sual ziyán asé, tui attú attú ókkol no buzais, tui samme aiyér de, genocide gorí felaiyér de yían, goijjós aiyér de yíanoré ar no goríbolla buli safety diya foribó maincóre. Ehón hoódde cis yían zodi aññí no gorí, aññí no dóri, aññí attú attá no buzai, ehón hoódde óile, ICJ ttu special es uggúa karwai zodi goijjé de óile, special uggúa hoóde giya dit fare. Ki hoóde héçe Bormar mazé operation uggúa, delegation uggúa di feçait fare. Íbare zeçé zaibo hoó, héçe loi za foribó. Zeçé zaibo hoó, héçe dahá foribó. Ziyán hoó, yían gorá foribó. Zendilla hoó, endilla fúna foribó. Hítara héçe, de asé ki nam hoó, tarár hotá loi no aibó. Kiyólla ítararé zaga dahái doinna asé, map asé ítarattú, ítarattú endilla endilla map asé, zaga honnán mari moijjé, zaga honnán fura diyé, honnán mazé héndilla location ókkol taráttu asé. Location loi loi óre tará zaibó, héçe burta zal loi soiya dekíbo. Location loi loi óre tará zaibó, héçe burta zal loi óre fara agagura beggún ceththa gorí óre uggúa goijjé de dekíbo. Mane, umbari ze haçi fúañ goijjé de dekíbo, hálore sóra banaiyé de dekíbo, cóorore da, murare cóor banaiyé de dekíbo. Hé sulat mazé Bormar hálot beci bottor óit fare. Ki óit fare de? Beci bottor óit fare. Yíanolla buli óre, de asé Bormar ziín ukil ókkol asé, ukil íne hotá híba tuli dóredde. Aijja arekkán, de asé giyar hóbor, ziyán niki ICJ r, ICOE, ziyánore ICO en hoór. Tóile hé yíanor sualore Rosario Manalo buri. Tóile Japanor Kenju Shima, Bormar Aung Than Suu Kyi, ei tin sair zon fañs zon hínor ziyán niki ekkán asé, yíanore de asé ARU torfóttu yó Manalo de yían, Rosario Manalo no háillaga. ARU, Arakan Rohingya Union or torfóttu yó Manalo de yían ekkán asé statement nelaiyé. Tará age zeén óibo, agor gán agor hotá, aññí haliya hoiyí de tarár honó statement dahá no za, lekin tarár 22 taríkor modé media ókkolore tará ekkán statement nelaiyóre, tará yó Manalo de yían daháiye, duniyaire fúnaiye. Zaáte Rohingyalla naide mottú hana bála, zeddúr asé héddúre bála, ziyán gorér híyane bála. 100 tán hórafottí ekkán gom neelo, híyanore maincór muúntu dahó, híbare kúnar kúcbo neelo, kúcbo goró, ziyánottí faida ó, bála ó. Yían bicí behétor de. Híyanore uzan hoónnan bicí behétor de noó. Toi baki ziyán óibok, ze zeddúr zane, híte héddúr buzé. Tóile ICOA duniyar report beggún diyé, ekkán cis no de. Yián ki bekkúne zani faribálla buli óre, Rohingya keéngorí loi zaibó de report yián tará no leké. Rohingyare leikké de óit fare, tará de asé te firi firi neladde, asté asté neladde. Asté asté nelare hoódde, duniyai laiye aijja ki nelaiye, híyanor opposite or mazé ekkán hotá nelaiye. Uitará de honó añára bosór tiya kessú, zibá uggúa Rosario Manalo tará zibá uggúa 1500 giya loiyóre, esbat loiyóre, de asé tará file leikké. Zibá 1500 document loiyóre de asé Rohingyar opposite ulda hotá leikké, genocide no fa, Rosario Manalo tará, híbar mazé leikké de óit fare, no leikké de óit fare, kiyólla maincóre no deháiba. Añára bosór tiya ítara górot mazé, tará keéngorí óre de asé, eçé report leikké, 1500 esbat loi, document loi óre report leikké de, report íba 1.5 bosór baade furai diyé, en hoddúa. Tóile duniya wala ye hoikká nelar, uitará intú ekkán nela. Hondará, uitará en komicon baindé dé, komicon íba hítara ye komicon. Uitará sair fañs zon ín komicon no, komicon hondará komicon dé, Bormat ehón party wala, parliament wala, military wala zará asé, tará ye komicon íba. Héndila baindé, kiyólla, komicon íba héndila zodi no bane dóile, woktór uore report dibar honó surot nai, reportor juab dibar honó surot nai. Woktór uore hoódde duniya wala ye hondila hotá hoór, hé mozin itarar media wala ye ekkán nelai diyé. Ya ki óre report, uitará nelaiyé dé híta leikké dé Rohingyalla híbattú nelaiyé, híbar leká híbattú nelaiyé, náki tarár monzokká nelai diyé, kiyá itará dé gosái diyóre zar zar zagat tete giyói. Filipinor buri, burta zaliya ande Filipin giyói, ar Japanor buijja dé híte héçe giyói. Toi itará ana decór mazé roiyé. Tóile zar zargá tete giyói zettór mazé itará ya zetókkonor mazé duniya wala ye zendila report nelai di, itará yó ekkán endila kengóri nelai di fare. Toi Rohingyar babote, Rohingyare kengóri loi zaibó de, hon surot gorí loi zaibó, e foijjonto aijó dase honókkan héndila nelai diyé de nai. Muúntu honi giyé sual goillé, abar híyano nelait fare. Tará hoitó saá de ki, añára Freedom Commission, loiló só commission, añára loiló, mane, añára mone hoó de héndila gorí óre añára report ókkol loi de enkor, lekin tará, mane, moijjé de ino deikké bóle, tinnán zagar mazé, Tulatulir mazé, dase Gudamfarar mazé, Cúafarar mazé, ar uggúa ki arekkán diyan ki fara hoiló, inor mazé tará beci manúic moijjé de deikké, mora ókkol lof faiyé, lekin mora hínor duara yián sabut no honnán, genocide or harbar sabut no, manúic ene mori giyói, mori giyói bas. Genocide or harbar sabut no, manúic hínor zoriya, mora hínor zoriya. Kiyólla híne genocide sabut no dedde, military maijjé de Bormar etolla. Bormar Mogere, Mog loiyóre, military loi miliyóre, Rohingyare ar uggúa zatire mari furai félaiye de etolla. Ítara sukót no fore. Toi duniya walar muúntu yián dóradde, ei cizzán beci dóradde honnán, háilla zodi professional measure zodi aiyé, lame, híyanor uore zodi duniya walaye focus goille, tóile hámaká, hámaká Bormar mazé commission uggúa zorurot óiye, zibáye niki no en hoódde, ói en hoódde. Aung San Suu Kyi ye no en hoór, ítara ICJ ttu Gambiyar dase report loi ói en hoór, ói edde noi, ói edde noi, laci zaiyóre sago óre cisi anore. Ói, ya noi. Mamala hoddúr foóñiccé goi de, Bormaye hoódde noi, añár decót endila no, ICJ report walaye hoódde ói. Tóile ehón sai giyé en hoilé mottor, Bormattí 12ta howá baze, 12ta óde, duúrottu howá baze óde, asórottu moirottu howá baze óde, híin fora zaibo en hoódde Bormar céni ókkole, ukil ókkole en hoór. Ebar cisiyanore de asé gom gorí buzílo. Yar baade Aingot mazé bagi gari ekkán fuçai, manúic zon hodún dóri loi giyói, gari to oindóra diyé, en hoóra. Tóile híya ekkanor zoriya héçe ekkán musibot aiyóre boóiriye, Rengu Dhengor Wenji, Rengu Dhengor Wenji, U Pyu Metin hoódde hítare, Bormat party asé de 95 age, baade ehón 96 óiye, toi 96 wattí 21 party ed asé, híbare, Rengu Dhengor Wenjire, 21 party ye aré yu goríbolla buli tará statement ekkán nelai diyé. 21 party, 96 wattí 21 ye zukti óiyore habas ekkán nelai de, íte, U Pyu Metin hoódde íte Rengu Dhengor Wenji íte noiya koum uggúar nam kiyá dóillo. Bormat 135 koum asé, license goijjá, zin registry goijjá, cóñço koum, dhoóñr koum. Héçe bútore Rohingya hoóde zati banai. Héinla nam ekkán kiyá ítar mukót anílo, en hoiyóre hítare bóle, aré yu goríbolla bóliyóre hoór, 21 party ye héçe kengari party uddó. Yar baade zaiyóre, aré yu goríbolla hoódde héçe yó, hoóde noóile ítare decóttú maf saiyáito hoó, noóile de asé ítare de asé ki hoó, aré yu gorá foribó en hoór, ítalla moddima goríbo en hoór. Toi NLD party olaye, cisiyanore de asé añára joldittú joldi añára sabadan gorí zaiyum en hoór. Tóile yián beci dhorar dekí, Muúntu haliyar tarík, haliyar tarík hoó diba, aziyar tarík eri. Aziyar tarík ibáye zodi professional manager zodi ikká báñgile mottor, Wenjiye de asé Ruáingga ziyán nam dóijje, yián pakka ói zaigói fare. Nam dóijje de hétolla buliyóre. Tui uggúa legal manúic, tui uggúa sorkari manúic, tui keéngorí nam yián dóilli, hétolla, híta tui yar agottú de asé át tuliyóre, bekkúnor hañsé giya gorón sa. Maf soón decóittattú. Behétor, onoráre zeddúr foijjonto fari, eddúr foijjonto de asé, beci kucíc goríyóre zanaiyí, alhamdulillah. Toi baki share goró, ezzonor hañsé, nize fúno, ar ezzonoré foóñsai diyo. Ehón de duniyair mazé media biyaram aiccé, zattú de asé, ki nam hoó, céilla guzoille ar céilla ti tontonai hoódde, dat no táile, ze manúicottú dat no táke, hítattú buddí ki táibo? Manúic zinottú mus no táke, hítattú buddí ki táibo? Ar demak zodi manúic boc beci fori gile goi, añára táari de manúic ibá fagiyóre zun óiye. Hóde ibáttu beci kissú yad asé, lekin sobse cóñço ói giyói de ibá, sari mikkátte fagi, sobse cóñço ói giyói de ibá. Ibá ehón kélaibar ottó, endilla bura manúic kéla de. Hítara hobor tobor loi tana sula goille, ar ikká duniyabi mosala loi tana sula goille, hétobar fuad no lade kiyólla, gom hotá hoite hóraf hotá hoi felewa. Gom hotá hoite hóraf hotá hoile tarare ehón mani sóoliyóre rakíbar ottó, kiyá zubanottú hotókkonot ki neele yián hoi no fare de. Dato nai, mone hoó de héinle aái zaibo goi buçur guri, muso nai, bussara hotá hoi felaibo buçur guri ore, ar boyos beci ói giyói, beci ói giyói, sobse te umor beci ói giyói, ói ba hobor loiyóre dakewa. Molokol mout aibar agottí mone hoó de héndilla kissú manúice de asé gorí fele. Allah e beggúnore basai rakók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.